Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cangcing, Nyababeh, Abang Po, semuanya ketemu lagi dengan saya Bang Sari Lenong, biasa dipanggil Bang Jantuk. Oke. Jangan lupa like and comment di channel saya SLB Santai Luar Biasa. Sebelum kita mulai, kita mantun dulu nih sebagai pembukaan saya. Batu kecubung bukan sungai Dare, ya kan? Buah kara di pinggir pantai. Ya. Berhubung di waktu sudah sore, kita bicara sambil santai. Buset, dia punya pantun. Iya. Jadi gua apa? Gua mau menimpalin sebenarnya jantung mau Nah, pantun. terus gimana, Tapi Bang gua Jan? ogah. Ogah. Udah sore katanya. Lanjut aja dah. Bilang aja kagak bisa balesnya. Bikinnya susah. Aduh. Ya oke, Bang Jai. Ya. Ini kita ngobrol sambil santai nih, Bang Jai ya. Iya, emang santai. Satu, Bang Cuman Jai. Ini kopinya kurang atuh ya. Emang udah tadi terlambat nih, Mang. Ya ntar mesen, ntar Pesan ada. Gampang ya. Jadi gua aja nih, Bang Jantuk nih, Ya, yang anu, yang ngopi. Untuk sementara ini Bang Jai aja yang Oh iya, jadi biarin saya mengiler juga. Udah Ya. lanjut dah. Bang Jai, Ya. kita lanjut ke tokoh permasalahannya nih di sini. Yang saya tahu Lah, nih emang ada masalah? Bukan masalah. Oh, bukan masalah. Kita mau tanya-tanya. Mau tanya-tanya, mau ngobrol lah. Mau Bukan lah. ngobrol, bukan Lah. masalah ini. Pas dengar masalah kan langsung jingkrak. Iya nggak? Ya, kita lanjut ya. Iya, lanjut, ke lanjut, materi. Nah, ini saya mau tanyakan nih. Iya. Ya, latar belakang dan motivasi Bang Jai sebagai pendiri Merah Putih. Nah, ini apa yang menginspirasikan Bang Jai ini mendirikan Merah Putih? Oh begitu. Kirain mau nanya apa? Ya, itu. Bang Jantuk cuma nanya itu doang romannya. Silakan dijawab ya. Iya, yang namanya zaman sekarang kan begini, Bang Jantuk ya. Iya. Guru aja itu udah nggak cukup kalau cuma guru buat kita apa namanya menambah pengetahuan kita. Betul. Harus ada namanya media lain. Oh iya. Di zaman Betul. sekarang nih ya. Sekarang karena udah zaman Itu canggih kan. Iya, nah media lain. Oh nih yang sekarang nih, ya kata-katanya mah internet. Iya. Itu nih zaman sekarang. Tapi emang benar juga sih, emang di internet itu banyak kita bisa nyari pengetahuan-pengetahuan di luar sekolah. Gitu. Nah, internet kan mahal nih ya. Betul. Sedangkan namanya yang kalangan menengah ke atas mah itu mah kagak masalah. Iya enggak? Istilahnya Iya, ya kan yang di kenceng bawah. dah ekonominya itu mah Iya ya. dah. Ini bukan yang di bawah ini yang bermasalah. Oh, jadi apa ekonomi lemah. Nah, enggak, bukan ekonomi lemah. Jadi di kelas bawah dah. Kelas bawah gitu. dah, yang paling Iya, bawah dah nih. Iya, Yang mendasar. yang mendasar. Nah, itu kan gini ya, apa Iya. namanya? Mereka itu terutama anak-anak harus mempunyai kesempatan yang sama dalam memperoleh pengetahuan untuk meningkatkan dirinya ya sejajar sama mereka-mereka yang ada di atasan dah dikit Oh, iya. gitu. Nah, otomatis nih kita bikin deh nih jaringan. Jaringan. Iya, Jaringan iya, internet. iya, yang harganya terjangkau, internetnya juga enak dipakainya, berlebihan juga enggak, Iya. kurang juga enggak, Jadi setengah-tengah. Tengah-tengah, sedang dah sedang dia aja. pakai. Nah, itu motivasinya akhirnya. Kalau ibarat lagi kamu pilih yang mana? Iya gitu. Tengah. Bisa aja lu, Bang Tengah. Jantuk. Iya. Yalah. Oh, jadi salah satu gagasan Bang Jai itu. Ya Salah itu. satunya. Nah. Akhirnya kita bikin nih jaringan ini. Iya. Nah, itu salah satunya Bang Jai ya. Heeh. Yang kedua Bang Jai, Yo. mengapa Anda memilih nih Bang Jai ya? Bang Jai dong, Iya. Anda lagi. Gua Mengapa bingung Bang kan. Jai Nah, pada masyarakat bawah nih memilihnya? Ya masyarakat menengah juga ada. Cuman kita utama itu masyarakat yang Yang kita, bawah dulu iya, dah. yang bawah dulu dah, yang sama sama kita nih turu-turu. Ya, biar dia punya hiburannya juga ada, nambah pengetahuannya juga ada. Kan jadi seimbang tuh sama yang atas Seimbang. Kesempatannya. Jadi yang bawah nggak tertinggal. Ah, yang atas bisa pintar, yang sedang bisa pintar, yang di bawah juga bisa pintar. Nanti mah hasilnya bodo amat. Jadi Depan bisa masing-masing. mencerdaskan masyarakat bawah ya. Iya, bagian dari mencerdaskan kehidupan bangsa. Iya. Betul. Iya. Gitu. Sama Udah mah. Wah. Ah, udah. Ini baru Bang Jai hebat, Bang Jai. Yang ketiga, Bang Jai. Yang ketiga, buset nih. Di dalam Ini lu nanya kayak pantun begini beruntun. Lah, emang kudu ada runtunannya, jadi jelas. Lah, ini mah jadi ngerokok. Jadi kagak ngaprak kemana-mana. Iya, bener Gitu. juga Kalau ya. orang bahasa Betawi begitu. Jadi kagak ngaprak kemana-mana. Iya. Jadi obrolan kita istilahnya Natak, natak. Natak. Iya. Iya. Ah, berdepak Nah, gitu namanya. Pak, jadi kagak kemana-mana, blewer ya. Lewer. Aduh. Nah, yang ketiga, Bang Jai. Buset deh. Eh, buset Ah, deh. di Masya Allah, ntar lu. Apa? Ada Bang Gepeng ya tim kita, Masya Allah. Bang Gepeng, terima kasih nih. Dia lagi buka internet. Iya, udah sip dah, Bang Gepeng ya. Ada Bang Nah. Rawe juga tuh. Iya, Bang Lagi nganin Rawe. tanaman ya. Dia lagi Iya, Pak. Terima kasih nih, Bang Rawe nih. Dia lagi main terubus. Iya, terima kasih, Bang Rawe ini. Ini kita nih Oh, ada iya. tempatnya dari Bang Rawe. Oh, ini tempat Bang Rawe. Tempat Bang Rawe ini Waduh. dia idenya bisa aja nih bikin anuan. Iya, Bikin bagus apa emang. namanya, Bang, ini? Hah? Bikin apa? Ini namanya Saung. kalau kata orang sono bilang mah ini paseban. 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 Betawi paseban. Oh, Tempat nongkrong. Paseban mah yang gedean, Bang. Lah, ini emang dia bambunya dikit, jadi bikin kecil. Jadi bikin kecil aja gitu ya. Iya. Terima kasih ya kita, Bang Rawe ya. Iya, makasih tempatnya nih ya. Iya, biar berkah ya, biar berkah. Mudah-mudahan nanti rezekinya tambah lebar. Lanjut tuh, Bang, Bang. Nah, di dalam Merah Putih ini Bang Jai mendirikan Merah Putih, apa sih tantangan terbesar dalam menyelesaikan internet murah? Iya. Tantangan terbesar. Iya, dalam menyelesaikan internet murah. Ini tentu ada tantangan, Bang Jai. Ya, jadi kalau tantangan mah emang tak sebesar semua ya, Bang, ya. Iya. Kalau tantangan mah pertama namanya jaringan itu memang padat modal. Oh iya. Gitu itu. Kalau nggak ada modal nggak jalan. Sampai pelintir melintir kita ini sampai Rawana. Romanya nguras nguras kantong juga ya. Busrut deh, sampai melintir kita nih. Apalagi musim hujan sama geledek. Iya. Galak bener. Kadang-kadang kepleset, ya jatuh, jatuh tapi kagak jatuh banget. Ya, Gitu. istilahnya masih jatuh banget. Kalau jatuh masih bisa bangun. Kalau nggak jatuh-jatuh repot. Nah, itu kadang-kadang orang jatuh nggak bisa bangun. Kagak bisa Itu yang bangun. berapa? Capek. Nah, iya. Jadi tuh iya. semua tantangan permasalahan itu gede ya. Pertama padat modal, kedua memang harus didukung sama pengetahuan. Gitu. Jadi kalau jaringan itu elemennya banyak, anunya banyak dah pokoknya. Berjejer itu masalah. Komponennya. Iya, komponennya banyak. Jadi memang itu kita kalau misalnya kurang-kurang paham salah satu komponen aja repot kalau dia mah. Oh iya, betul. Titik aja kurang titik, Kurang titik. Gengsrot semua. Wah iya. Pada lemot semua, gengsrot Nah, kurang titik. itu cuman permasalahan titik tuh. Iya, kita habis di WA mulu dah. Jangan lagi masalah itu ya kan? Kalau kita ngaji udah salah titik aja Titik. udah. Nah, itu gengsrot. Tuh, begitu. Gitu. Bisa ngelewar kemana-mana. Nah, jadi itu satu padat modal, kedua juga memang dituntut pengetahuan, ketiga memang kalau pengalamannya juga kurang di lapangan, ya, ya, itulah. Ya, berantakan dah. Berantakan sama ini dah tuh, Bang, apa ya? Mental kita, Urusan mental. Mental kita tuh harus tinggi, Harus tinggi dan kuat. Harus kuat. Itu tuh mental tuh. Jadi bukan cuma saya aja nih, Bang, bukan cuma gua aja ya, tapi yang lain juga gua rasa kalau yang namanya kita berjuang memang harus begitu, harus kuat-kuat mental. Oh iya. Iya benar. Begitu. Ya, Bang Jai. Oke, itu sudah dijawab. Nah, Nih. ini oh ngopi, silakan Iya, sambil ngopi. Nah, Bang Jai sambil nyeruput kopi, saya sambil ngoceh. Apakah ada pengalaman pribadi yang mendorong Anda membangun ini tuh? Sebelum Bang Jai mendirikan Merah Putih tentu kan ada pengalaman-pengalaman pribadi nih. Ada itu mah. Kira-kira bagaimana pengalaman? Jadi saya HP yang bagus ya. Sampai HP bagus terus boleh ngutang nih. Sampai kagak jajan. Kagak jajan-jajan saya. Saking bisa Iya, punya bisa ngutang HP. Kan kalau HP-nya bagus kan kita bisa internetan nih, Bang. Iya. Ya. Itu Itu sampai pengalaman pribadi. Iya, sampai kita ngeredit, dapat ngeredit nih ya. Kagak jajan-jajan nih ini. Ini mas saya ini bukan Bang Jantuk, bukan. Merih, merih. Iya. Kalau kata orang Betawi merih. Merih. Iya. Ini saya nih ya, bukan Bang Jantuk ya. Prihatin. Iya, ntar sangkanya nyinggung-nyinggung Bang Jantuk. Bang Jantuk mah kan Iya dah kalau itu mah. Nah, iya. Itu pengalaman pribadi. Gua terusin nih, Bang. Ya kan? Nah, udah nih kita nih lagi kredit ya. Aduh, iya. Kan nahan jajan ya. Ah, Udah kredit nahan jajan. Udah aduh, nahan kepengenan dah. Pas lunas nih, kan udah lunas. Lunas. Girangnya minta ampun dah nih. Woi, Ya luar kan? Biasa karena begitu lunas nggak ada tanggungan lagi, bebas. Mulai nih nyari nyari ini nih, nyari pengetahuan nih di anuan melalui internet. Ya, pas baru dapat sepotong kita baca nih, internetnya habis. Oh, kuota. Kuotanya. Nah, oh, dari situ. Iya. Jadi awal-awal pertama pengalaman Bang Jai masalah tentang internet karena baru-baru ngeliat di HP, tahu-tahu kuota habis. Iya, kreditnya lunas. Kita mau nyari pengetahuan di HP, kuotanya habis. Habis. Nah, di situ Bang Jai baru Berasa. kepikir, kepikir. Bagaimana? Akhirnya nih ya, ini duit habis lagi buat beli kuota. Aduh, ini kita lagi baca lagi tanggung nih. Minta duit nih ama nyak. Oh, gitu. Iya. Oh, nyak. Tadi tuh beli kuota. Wah, kacau ini. Nah, pas gue minta duit nih ama nyak gue ya, akhirnya dikasih dah tuh. Dikasih dah tuh buat anu, buat kuota. Beli kuota. Iya, kita beli kuota. Tung, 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 tung. Busrut. Habis lagi. Nah, itu berasa ada ya. Berasa. Berasa ada tuh akhirnya. Ternyata Ya amat ampun. Amat amat penting juga internet Penting ini. Banget ya ampun ya, akhirnya HP bagus ngapa kuotanya kagak kan gitu, pedih. Nah, akhirnya kepedihan kita mungkin juga orang-orang yang sama sama kita itu ngalamin. Alami seperti itu ya. Seperti itu dah akhirnya. Ya udah, bikin aja tuh jaringan gitu. Nah, gini, Bang Jai. Ya. Tadi dari awal saya sudah bertanya dan Bang Jai sudah memaparkan semua. Nah, untuk di Merah Putih ini kira-kira nih Bang Jai kan udah berjalan nih, ya kan, di Merah Putih sudah berjalan Bang Jai melayani masyarakat bawah. Nah, terus keluh kesahnya nih yang kira-kira yang sudah Bang Jai jalanin apa sih keluh kesahnya masalah internet nih, keluh kesah Bang Jai? Kalau Ada kalau nggak? Kesah mah kayaknya kagak ada nih, Bang. Saya mah, Bang, ya senang aja kayaknya Oh, mah. senang aja ya. Senang aja saya mah. Bener-bener emang senang aja. Barangkali di dalam internet ini kan ada yang namanya bisnis. Ini kan Bang Jai dalam arti boleh dibilang kan bisnis mendirikan Merah Putih. Nah, kira-kira apa sih yang keuntungannya? Nah, terus keluh kesahnya nih yang kira-kira yang sudah Bang Jai jalanin apa sih keluh kesahnya masalah internet nih, keluh kesah Bang Jai? Kalau Ada kalau nggak? Kesah mah kayaknya kagak ada nih, Bang. Saya mah, Bang, ya senang aja kayaknya Oh, mah. senang aja ya. Senang aja saya mah. Bener-bener emang senang aja. Barangkali di dalam internet ini kan ada yang namanya bisnis. Ini kan Bang Jai dalam arti boleh dibilang kan bisnis mendirikan Merah Putih. Nah, kira-kira apa sih yang keuntungan yang telah Bang Jai peroleh? Kalau dibilang bisnis murni enggak. Oh, gitu. Karena niatnya itu, ya niatnya itu memang untuk apa namanya? Untuk masyarakat supaya punya kesempatan yang sama untuk pinter melalui internet. Oh, pemerataan. Iya, mungkin kalau bisnis mah harganya nggak harga ekonomi kali ya. Oh, Makanya ini saya bilang internet Merah Putih itu ya harga ekonomi kualitas premium. Nggak ada batasan kuota sama sekali seperti internet lainnya. Nggak Oh, ada itu. jadi untuk masyarakat bawah bisa terjangkau. Iya, gitu. Kalaupun ada lebih-lebihnya karena apa? Satu memang untuk biaya operasional, kedua untuk apa namanya perawatan, ketiga untuk pengembangan. Sebab yang lain juga kan pengen juga. Oh, gitu. Jadi rencana Bang Jai ini kan terutama di lingkungan sudah nih. Iya. Nah, jadi pengen Yang lain juga mengembang. kan pengen, ya pastinya punya kesempatan juga Iya, dong punya yang kesempatan sama, dengan internet yang gitu. sama. Berarti internet Merah Putih. Jadi supaya bisa melebar. Iya, Ya, soalnya tujuan apa Bang ya? Jai bisa begitu ya. Ini kenapa saya tambahin Merah Putih, karena memang saya cinta lingkungan sesuai dengan ajaran pendiri NU Syekh Hasyim Asy'ari bahwa cinta lingkungan bagian dari iman, bukan sebagian. Oh iya. Bagian dari iman. Kalau dia kan cinta negara karena sebutnya nasional. Kalau kita mah orang bawah, jadi cinta lingkungan. Weh. Bagian dari iman. Begitu, Bang Janto. Weh, Saya mah. Oke, Bang Jai. Cakep bener. Saya terima kasih banyak sama Bang Jai nih. Segini doang. Dan nanti kan ada. Season berikutnya. Oh, season berikutnya ada? Ada. Buset, kopi Ini saya belum habis, rokok saya belum habis, bakso udah kita bertiga sepotong, belum Bang. Kupas semua nih tentang merah putih nih. Nah, untuk sekian dulu nih, Bang Jai. Terima kasih banyak. Nah, Bang Jai sudah mendirikan merah putih di lingkungan, ya kan? Satu niat yang bagus, satu niat yang mulia, intinya untuk memajukan masyarakat kelas bawah, ya, untuk melayani masyarakat supaya mereka bisa menikmati internet secara merata. Jadi semuanya senang, Senang. Semuanya bahagia. Oke, Gitu. Bang Jai, kalau begitu kita cukup sekian dulu. Tutup pakai pantun. Di acara ini. Saya mau mah. Oke, cangcingnya Babe, ikutin terus di channel saya SLB Santai Luar Biasa. Oke, jangan lupa like and komennya, subscribe-nya juga. Untuk itu saya tutup dengan pantun Kekubung bukan Sungai Dare, bawa pakaian dari Bekasi. Berhubung ini sudah sore, cukup sekian dan terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum Saya Bang Jai dan Bang Jantuk ya, mengucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.